Ya. Kona-ba preparasaun seguransa ba vizita Cruz Jovem Internasionál mai husi Taiwan, ne'ebé mak sei to'o iha Timor, iha dia 23 de agosto 2025, i até dia 30 de agosto 2025, durante loron ualu iha Timor-Leste. Vizita ida-ne'e ita, depois de ita hetan despaxu husi Komandante Jerál, mai Komandu Operasaun, hodi elabora orden de operasaun. Ohin, dia 21, ita hala'o enkontru ou briefing preliminár ka dahuluk, enkontru dahuluk ba komandantes de komandu tarefa sira. Atu fó kompozisaun servisu ba ita-nia komandu territoriál, hanesan komandante komandu munisipál Dili, komandante komandu munisipál de Bobonaro, komandante komandu munisipál de Aileu, no komandante komandu munisipál de Likisá, ao mesmo tempo komandantes unidades tolu, o UEP, UPM, no UPF, no mós ba diresaun. Diresaun sira hanesan Diresaun de Tránzitu e Seguransa Rodoviária, Diresaun Servisu Informasaun da Polísia, Diresaun Polisiamentu Komunitária, no mós departamentu seluk, hodi fó informasaun klaru kona-ba intensaun komandu ninian hodi apoiu seguransa ba eventu internasionál, eventu relijiozu, espesiál ba ita relijiaun katólika ninian, ne'ebé ita-nia Cruz Santa Internasionál sei mai husi Taiwan, sei mai iha Timor. Ita hatene katak Cruz ne'e, Cruz Jovem Internasionál sei mai Timor, primeiru dia 23, chegada iha aeroportu Dili, depois mai liu iha ita-nia Katedrál Dili. Durante loron rua ne'e, dia 25 sei kontinua viajen ka vizita ba Dioseze de Maliana. Dioseze de Maliana, dia 25 ne'ebá, dia 26, 7, 8, 9, mak iha misa enserramentu Dioseze de Maliana, i fila fali mai Dioseze de Dili. Hamutuk ho Cruz Jovem Nasionál, ne'ebé mak agora daudaun iha Dioseze de Maliana. Depois sira fila, Cruz Jovem Nasionál ne'e dala ida, fila mai iha Dili, i Cruz Jovem Internasionál iha Katedrál, i Cruz Jovem Nasionál ba liu Aileu, Aileu, depois, iha dia 30, mak ita-nia Cruz Jovem Internasionál fila hikas ba estranjeiru ou espesiál ba Tailándia. Iha mós vizita ne'e akompaña iha ita-nia bainaka espesiál mós husi Malázia, husi madre na'in ida, juventude katólika na'in rua, ou média ida, sira-ne'e haat sei akompaña mai Timor, i kontinua akompaña Cruz Jovem ne'e to'o fila, hahú to'o fila. Ita-nia preparasaun ba tarefas, primeiru iha Komandu Dili, Komandu Munisipál de Dili, hamutuk ho Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviária, maka sei tau regras de dalan sira ne'ebé maka ita-nia Cruz Jovem sei liu. Husi aeroportu to'o mai iha Katedrál, ao mesmo tempo sai husi ne'e Bobonaro fila mai. Ida-ne'e ita-nia Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviária mós sei akompaña permanente, hanesan batedores, hanesan loke dalan, hodi ita-nia Cruz Jovem ne'e bele la'o tuir. Iha munisípiu de Likisá, só ke halo, taka dalan, fatin sira ne'ebé mak liu, ita-nia transporte, motorista sira ne'ebé mak mai husi munisípiu sira seluk, karik ita-nia Cruz Jovem liu, sira para minutu ida rua, depois sira seluk, ida bele ultrapasa, depois sira kontinua liu. Ao mesmo tempo, ita-nia unidade espesiál, hanesan liuliu unidade polísia andari patrullamentu fronteiras, tanba liuhusi sira-nia área ba Bobonaro fila mai, sira mós nafatin halo seguransa iha rota sira. Nune'e mós iha Likisá, iha Aileu, sira só própriu atensaun ba Cruz Jovem Nasionál. Iha mós ita fó hatene ona komandu munisípiu sira seluk. Karik eventu internasionál ne'e, liuliu vizita ita-nia Cruz Jovem ne'e mai, sira parókia sira ne'ebé mak besik ho parókia husi dioseze tolu, dioseze liuliu dioseze Baucau, Maliana ne'ebé mak mai i simu, sira mós akompaña husi ita-nia polísia sira. Liuliu polísia tránzitu sira, akompaña sarani sira mai simu, depois sira fila. Iha atividades lubuk ida. Atividades lubuk ida mak trasa husi ita-nia sekretariadu dioseze ninian, hodi akompaña Cruz Jovem ida-ne'e. Tanba ne'e kualkér atividade saida de'it, ita-nia polísia sira, ita preparadu ona hodi apoiu seguransa ba ida-ne'e.